telepilt näitab jälle, kuidas orkaan möllab Ameerikas, taifuun Vaikse ookeani rannikul või kuidas torm räsib siin Eestis metsasid ja elektriliine. Tallinna Ülikooli teadur Tiit Vaasma, kuidas on tormide arv Eestis viimase 8000 aasta jooksul muutunud ja kas vastab tõele, et mitme tuhande aasta tagust tormisust aitavad hinnata liivaterad? Torm on kahtlemata selline loodusnähtus, millega võivad kaasada kiired muutused keskkonnas. Lõhutud saab taristu, kaasada võivad paraku ka inimohvrid. Nii Läänemere piirkonnas kui ka mujal maailmas on viimastel aastakümnetel tormide sagedus suurenenud. Kuigi selle põhjuseks leitaks olevat kliima soojenemine ja seeläbi ka merevee keskmiste temperatuuride tõus, on arusaam tsüklonaalses aktiivsuses toimunud muutustest siiani ebapiisav. Selgust sellesse aitavad tuua mineviku keskkonnatingimuste uuringud, kust aga saada informatsiooni mineviku tormide kohta, kui ei olnud veel ilmajaamu ega ka kroonikuid. Üheks võimaluseks on tuulekandelise ehk eoolse liiva uurimine ranniku soodes. Sood käituvad tuulekandelisele liivale kui lõksud. Ja mida rohkem on torme või mida tugevamad need on, seda rohkem jõuab ka liiva soosse, kus see settib ja turbakihiga kaetud saab. Uurides dateeritud turbakihtidest liivaterade hulka ja suurust, saame teha ka järeldusi minevikus esinenud tormide arvukuse kohta. Sellised uuringud näitavad, et viimase 8000 aasta jooksul on suurenenud tormisusega perioodid olnud umbes 7300, 3500, 2000 ja 1500 aastat tagasi ning eriti tormine on olnud viimane aastatuhat.